Hna usih ti ka duhmi hi Matthai Thawngṭha dal 25, Matthai Thawngṭha dal 25 caang 14nak in caang 30nak karlak kha rak si lai. A Baibal cu sau ngai nain a hrilhfiah hi cu sau tuk loin rak chim khawh kan zuam lai. A dihlak ah nazi cheu hrawng ahcun lim khawh ka rak i zuam ko lai. A cung A cung tlangpi, a cung tlangpi kha hika khan caang 14nak zawn i nan rak hmuh bantukin khan sal pathum hna bianabia ti kha si. Sal pathum hna bianabia ti kha si. Nan Baibal kha rak kau ko u law ka zawn khan nan kut tu kha rak chia u law a dihlak tein vun rel ahcun a sau tuk lai caah caang 20 le caang khatnak ti lawng kha ka rel lai. Nain a chung hrilhfiah kan vun chim tik tu ah khan cun kan vun rel lengmang lai. Chim chom te tu in kan vun rel te lai ti kha vun langhter ka duhmi si. Caang 20 le caang khat ka rel lai. A bawipa nih cun sal ṭha, zumh awk tlak sal, na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte na lehthalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Ra lut law ka lunglawmhnak hi rak i hrawm ve, tiah a ti. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan i a tlangtar ah ka duhmi cu na Bawipa caah i hmang ti si lai. Na Bawipa caah i hmang ve tuah. Na Bawipa caah i hmang ve ti kha tuzan i kan tlangtar si lai. Kum zabu 19 lio ah hin Franz Liszt an timi pa hi khuaruahhar i music lei thiamnak a rak ngei mi pa a si tiah an ti. An chungkhar, an innpa, an chakthlang, an Khrihfabu nih hin cun mah Franz Liszt timi pa hi khuaruahhar in keyboard lei, piano lei, music lei thiamnak a nei ti kha an rak hngalh dih cikcek. A sining kha an theih tuk, a thiam ning kha a ti tuk an ti. Sinain program pipa deuh, program ngan deuh a vun langh khawhnak ding i music tumpiak dingin an sawm ah hin a rak ngamh bal lo ti si. A ningzak. Ah, ka palh sual lai bantukin a ningzak, a ṭih i zeitik hmanh ah mi hmai ah a rak chuak bal lo. Cuticun kum 20 a hung si hnu ah khan a thiamnak pi, a thil ti khawhnak pi cu zapi hmai i chuahpi bal lo pi cun a chiah peng ko. Le voikhat cu an Khrihfabu i thawngṭha chimtu pa nih hi kan thiamnak le kan thil ti khawhnak vialte hi Bawipa a kan pekmi laksawng an si timi thawngṭha a chim hna i cu ni thawk cun e ka music thiamnak, ka keyboard thiamnak pi hi Bawipa pekmi pei a si, Bawipa laksawng pei a si hi timi fiang tein a hun hngalh hnu ah khan ralṭhatnak a ngei i cu pa cu amah chan lio ah keyboard minthang cem, piano tumah minthang cem a rak si e tiah an ti. Le tuzan i a rak chuakmi zumtu hna lak ah hin kanmah le kanmah biatak tein i hal cio hna usih ti ka duhmi cu Bawipa nih a kan pekmi thil ti khawhnak, Bawipa nih a kan pekmi thiamnak pi kha hman loin a chia sawsawhmi kan um sual maw? Bawipa nih an pekmi thil ti khawhnak, Bawipa nih an pekmi ṭhawnnak, thiamnak hna kha hmang loin a chia sawsawhtu na si ve sual maw ti hi tuzan ah biatak tein hal kan duhmi hna si. A thiamnak hmang loin zapi caah santlaihter loin a chia sawsawhmi na si ve sual ahcun tuzan thawngṭha hi nangmah ca si ti kha hmaisa chim ka duh. Kan Bible tu i tuzan i sermon kan rak tuah dingmi, kan rak hrilhfiah dingmi nih hin zeidah kan cawnpiak ti cun Bawipa pekmi kan thil ti khawhnak ralṭha tein kan hman tikah Bawipa nih thil ti khawhnak dang tampi a kan chap ti hi tuzan kan cawn dingmi Bible nih a kan cawnpiakmi si. Ka rak nolh ṭhan hmanh lai. Bawipa pekmi kan thil ti khawhnak hi ralṭha tein kan hman tikah Bawipa nih thil ti khawhnak dang tampi a kan chap ti hi tuzan kan zohmi Baibal nih a kan cawnpiakmi si. A puan pakhatnak ah Bawipa nih zumtu vialte hi ahohmanh bau loin thil ti khawhnak a kan pek dih ti hi caang 14nak in caang 15nak karlak ah khan kan hmuh. Bawipa nih zumtu ahohmanh nih thil ti khawhnak a pek lomi kan um hrimhrim lo. A kan pek dih cio ko ti kha caang 14nak te ah khan ka rak rel manh lai. 14nak le 15nak ah khan. Hika ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih sal pathum ṭuanvo a pek hnanak kong bianabia kha a chim. Mah bianabia hi zei ruang ah dah a chim ti hi a biapi ngaingai. Bianabia hi Laiholh taktak in cun tahchunhnak timi khi si. Tahchunhnak hi thil pakhat kan chim i kha kan chimmi thil a fian khawhnak hnga ding ca i kan hman tawnmi si. Amah tahchunhnak kha Makhanak in mah fianter ding i kan hmanmi biatak tu kha a biapi deuh. Cucaah cun mihi sal pathum bianabia sal pathum tahchunhnak hi zei bantuk fianternak caah dah Jesuh Khrih nih a rak hman tiah cun hi a cunglei ah khan vun zoh u law Matthai thawngṭha a ngan Matthai thawngṭha a ngan 25, a ngan 24, relnak 44 ah khan Jesuh nih a rak rat ṭhan lainak kong a chim i a tlang a vun kawm hitihin. Cu ruangah cun ti khuaruah lo piin ka rak rat lai ruangah cun cu ruangah cun ti nannih zong timcia tein nan um zungzal awk a si. Zeicahtiah mi Fapa cu zeitik i a rat lai kha nan hngal lo, nan i rin lo lio te ah a ra ko lai tiah a ti. Khakha Jesuh nih a chimmi biatak si. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai, nain zeitik ah a rat lai kha kan hngal lo, khuaruah lo piin a rat lai caah nannih zultu pawl hi timhcia le ralring tein nan um zungzal awk si timi a vun chim i a si ahcun zeitindah kan i ralrin lai timi kha Jesuh nih bianabia hmangin a vun fianter. A pakhatnak ah ngaknu pahra bianabia hna kha vun lak kha aw. A pahnihnak ah hi sal pathum hna bianabia hi vun lak. Mah bianabia hna nih hin Jesuh Khrih kha atu ah hin ra seh law kei hi aa ready mi ka si lai maw? Zeitindah Jesuh Khrih ratnak ding caah hin kaa ready lai timi khi a kan cawnpiak a si. Cucu caang caang 14nak zawn te ah khan Vancung pennak cu ti khual a tlawng i khual khual tlawn i aa thawhmi pa bantuk a si tiah a ti. Khual tlawngmi pa pakhat bantuk a si tiah a ti. A vun peh rihmi cu a salle kha ti a kawh hna i a thilri kha nan rak zohkhenh lai tiah a ti hna. Pakhat pa bawipa pakhat kha khual a tlawn lai ah khan a salpa a auh hna i kha ka thilri nan rak zohkhenh lai tiah a ti hna i tiah a ti. Hika zawn ah hin Bawipa khual a tlawngmi pa timi kha Jesuh Khrih chim duhnak a si. A kal lai, khual a tlawn lai ah ka thilri nan rak zohkhenh lai tiah ṭuanvo a pekmi sal pathum kha nihin zumtu nangmah le keimah hmuhsaknak a si. I Jesuh Khrih cu thihnak in a thawh ṭhan hnuah vancung ah a kal i asinain voikhat a rak ra ṭhan te lai. Cu a rak rat ṭhan cu a voikhatnak a rak rat lio cawrawl kuang i teidornak bantukin a si ti lai lo. Sunparnak he a rak ra lai i zumtu vialte vancung ah a kan lak lai i cuka ahcun kum sarih chung kan ṭuan man laksawng halnak laksawng kong laksawng biaceihnak a kan neih lai. Cucu hika Jesuh Khrih a rak rat ṭhan lainak le a rak rat ṭhan ding i a rak i ready, a rak i timhtuah a haumi zumtu nangmah le keimah dirhmun kong a chimnak a si zia kha hika hin fiang tein kan hmuh khawhmi si. Caang 15nak ah khan hitihin a ti, a sal pakhat a pakhat pa sinah cun ee ti tangka thong nga a pek ti. Thong nga pek. Cun sal pahnihnak sinah cun thong hnih a pek. Sal pathumnak sinah cun tangka thongkhat pek e tiah. Hika zawn ah a mak ngaimi cu nan Bible kha rak zoh u law ngun tangka a pek hna tiah ti. Sal pathum chungah khan kha nang nang lei na rak thuan lai hei ti bantuk nang inn na rak sa lai hei ti bantuk a rian kha pakhat hmanh a khinh hna lo. Dirhmun pakhat hmanh a pe hna lo. Sinak pakhat nan pe hna lo. Leithuangtu ding, lothlotu ding, le phaisa lei tlaitu ding ti phun in ṭuanvo pakhat hmanh a pe hna lo. A pekmi hna cu tangka si. An dihlak in a pekmi hna kha ai khat dih, tangka si. Le hi tangka a pekmi hna nih hin zeidah a kan cawnpiak? Zeidah a chim duhnak si tiah cun zumtu nangmah le keimah i kan thil ti khawhnak kha a chim duhmi si. Zumtu nangmah le keimah i kan thil ti khawhnak Mirang holh kan hlan ahcun kan talent le kan ability thil ti khawhnak kan neihmi thiamnak kan neihmi kha Jesuh nih Pathian nih a rianṭuannak ding ca i a kan pekmi tangka hmelchunhnak sawh duhnak cu si. Cucaah cun sal pathum sinah nang lothlotu na si lai, nang motor mawngtu na si lai timi pakhat hmanh dirhmun le ṭuanvo pe loin tangka lawngte an dihlak in a pekmi hna nih zeidah a langhter tiah cun Jesuh nih hin pastor ṭuan ding, evangelist ṭuan ding, missionary ṭuan ding tiin hin khi a dirhmun le a tlangtar hi rian a kan fial lo. Kan dihlak in thil ti khawhnak tu kha a kan pek i cu kanmah thil ti khawhnak he aa rup le aa kaih cio cun amah Jesuh ca i ṭuan cio ding khi a kan duhpiakmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. I a mak ngaingaimi cu a cheu kha tam deuh a pek hna. Pakhat le bang cu thong nga bang pek, pakhat cu thong hnih, pakhat cu thong khat te pek. Asinain cu thong khat pekmi zong, thong nga pekmi zong, thong hnih pekmi zong an dihlak in an ṭuanvo ngeihmi ai khat dih cikcek. An dihlak in an ngeihmi tangka kha karhter ding ṭuanvo an ngei. Ṭha tein ngai u law. An dihlak in an ngeihmi, an hmuhmi tangka karhter ding kha ṭuanvo an ngei. Cu nih zeidah a kan cawnpiak ti si ahcun Jesuh nih hin a rianṭuannak ding caah thil ti khawhnak, thiamnak, pahrang a kan pek cio dih cikcek i a cheu cu pahrang tam deuh pekmi kan um lai. A cheu cu pahrang tlawm deuh pekmi kan um lai. A cheu le bang cu a donghnak pa bantukin pahrang pakhat te lawng a ngeimi zong kan um kho men. Kan pahrang aa dang cio lai. Asinain kan dihlak tein cu kan pahrang ngeihmi cio cu biatak tein hman biatak tein hman i karhter ding kha Jesuh nih a kan fial ciomi si. Hika i kan rak rel bantukin a hramthawk pahnih thong nga hmupa le thong hnih hmupa nih cun hello tiah cu an hmuhmi tangka cu an hman an hman an leh an thal i an karhter. Kan Lai holh ah ka uar tuk an leh an thal ti cu leh thal timi cu khat hiti hin an chiah hiti hin an chiah ti nak hi si cu an tong an tham an hman khuaruahhar tak hi si. An leh an thal an hnuk an dawh i a donghnak ah thong nga ngei pa nih khan thong nga karhter. Thong hnih ngei pa nih khan a phaisa thong hnih cu an leh a thal ve an hnuk a dawh ve a tuai a hmal lamang i thong hnih karhter ve. I asinain a donghnak pa kha cu a let thal lo, a tawng bak lo, puan in a men i vawlei tangah a phum ai. Puan in a men i vawlei tangah a phum. Mah nih hin zeidah a langhter ti si ahcun Jesuh nih a rianṭuannak ding ca hin thil ti khawhnak, thiamnak le pahrang hi tlawm deuh le tam deuh a kan pek dih cio ko nain Micheu nih kan hman lio ah micheu nih cun kan hmang lo. Kan hmang bak lo. Micheu hlasak te lawng a thiammi nih he lawng tiah an hlasak thiammi te kha kenkip lo ah an pho an zar thlacamnak ah an sak chungkhar pumhnak ah an sak biakinn ah an sak he lo tiah an le an thal hla sak pakhat te lawng an thiam ko hna tiin mu cu lio ah Tum zong thiam, thawngṭha chim zong a thiam, hlasak zong a thiam, midang thazaang pek zong thiam, thlacam zong thiam, thiammi tam tuk a ngei ko mi pa inn ah a to sawsawhmi biakinn zapi theih awk in chuak bal lomi tam tuk an um. Zapi caah ei awk a um lomi Zapi caah theipar a ngei lomi thil ti khawhnak a phummi zumtu lakah hin kan tam tuk hringhran. Le zeidah aa dannak si tiah cun caang 20 le caang nganak zawn te ah khan caang 20 le caang nganak zawn te ah khan a hmangmi pawl kha cu an hman bak i Asinain a hmang lomi kha zei ruang ah dah an hman lo timi te kha Baibal nih fiang tein a chimmi ummi kha ka te kha chikkhat te kan rel ta hmanh lai. Caang 20 le caang nganak te kha caang 20 le caang nganak te kha ka rel hmanh la ka ka caang 20 le caang nganak ka rel hmanh la mu. Sal pathumnak pa a tangka a hmang bak lomi vawlei a phummi pa sinah Jesuh nih a timi si. Kha cucaah a ti. Cucaah kha a bawipa kha a ti cang cu mu. Kaan ṭih i na tangka cu vawlei chungah ka va thun tiah. Zeiruang dah zumtu tampi nih Bawipa nih thil ti khawhnak a kan pek ve ko nain midang ca i eidin awk tlak in kan hman ve lo. Zeiruang ah dah kan thuh peng? Zeiruang ah dah kan chiah sawsawh peng tiah cun kan ṭih caah a si, kan ralchiat caah a si. Baibal nih ṭha tuk ti. Hlasak zong nan innchung khawkhar nan tappi hram ahcun na thiam ngai ve ko nain hlasa ri tuah biakinn ah tiah an in ti na sak ngam bal lonak a ruang kha zei ruang ah dah si kha na ṭih ruang ah si lo maw? Thawng na chim zong kha campumhnak tuahnak le na lungthawh caan ahcun na thiam sek ve ko nain biakinn ah chim ve tuah tiah na ngamh lonak kha zei ruang ah dah si na ṭih na ṭih ruang ah si maw na ṭih ruang ah si cu mi pahnih pathum te thlacam pumhnak ah a khuaruahhar in midang thazaang pek Pathian bia chim a thiammi hna zong pulpit cung kan vun kai tikah zapi hmai tam deuh bak hmai kan vun dir tikah tha thar tuk e kan tel lengmang mi hi zei ruangah kan ṭih ruangah si cu kha kha ṭihnak nih khan maw ka palh sual lai ka chuah sual sual lai ka mualpho sual lai timi ṭihnak le ralchiatnak kan neihmi ruangah khan Bawipa nih a kan pekmi thil ti khawhnak a sunparnak langhternak ding ca hriamnam i a kan pekmi pi kha kan hmang duh lo i kan thuh puan bi kan khuh Khrihfabu nih an hu bal ti lo cu bantuk minung cu kan Khrihfabu ah hin pazeizat dah um hnga maw thiamnak a ngei tung ko nain thil ti khawhnak Bawipa nih a pek tung ko nain Khrihfabu caah ei awk tlak in a hmang bal lomi a chuahpi bal lomi Khrihfabu nih kan theih bal lomi kan Khrihfabu ah hin zeizat dah um hnga ti hi na ruat bal dek. Cu bantuk i Pathian nih thil ti khawhnak a rianṭuannak hriamnam ding ca i pek tung ve ko nain hman lo bak i ka ṭih cu ta ka ningzak cu ta tiah a thup bak in aa thupmi hna sinah cun kan Pathian aa lawm hrim hrim lo kan Pathian a ngaih a chia tuk hringhran ti kha hika hin vun langhter ka duhmi si. Pathian pekmi thil ti khawhnak hman lo bakin kan um tawnnak hi ṭihnak ruangah a si cu ka palh sual lai, ka chuah sual sual lai ti kan phan tawn ruangah khan a si i cu bantuk minung kanmah lakah kan um ve sual a si si ahcun tuzan hi Jesuh sinin a rak rami ralrin peknak warning siseh ti kha hika zawn te ah hin vun tan ta ka duhmi si. Cucaah cun a pakhatnak tlangkawmnak ah kan Pathian nih hin zumtu ahohmanh hi thil ti khawhnak a rianṭuannak caah kan herhmi thiamnak thil ti khawhnak pek lomi kan um lo. A kan pekmi tu kha aa dang cio. Tlawm deuh pekmi an um, tam deuh pekmi tu kan um nain pek lomi ahohmanh kan um lo. Zei ruangah Bawipa nih a rian thiang ṭuan dih hna seh ti a kan duh. A rian caah santlai dih hna seh ti a kan duh caah a kan pek dih cio ko. Tuzan ah nang zong na ngei ve ko lai timi te kha a tlangtar ah a pakhatnak ah hin vun chim ka duh. A pahnihnak ah Bawipa pekmi thil ti khawhnak ralṭha tein a hmang pengmi zumtu cu thil ti khawhnak dang a chap hna timi kha caang 20 in caang 20 le caang thumnak zawn ah khan kan hmuhmi si. Amak tuk hringhran hika khan caang 20nak zawn ah khan talent tangka thong aa pekmi pa kha a bawipa nih a auh i nang ra tuah tiah a ti. Khoi na tangka kha rak chuah a ti ko. Dengteo bak in a ti na tangka kha rak chuah. Zeizat dah na chuahpi? Zeizat dah na ser ti? Ka uar bak ve. Mah pa kha a zal a vun pur i khatlei ah vun a vun chuah i thong ah a zin na ka pekmi si. Jesuh nih a vun sik pah ning cang maka ya mah lawng mah vun tiah khan khatlei ah vun aa chuah ṭhan hi thong nga ṭhan thong nga bak ka chuahpi a hmai hai a hai hngal ning ka Jesuh zong aa lawm tuk aa lawm tuk hringhran a lawmh tuk hringhran i cun a pahnihnak a vun lawmh tuk hnu ah khan zeitindah a ti ti cun a sal ṭha zumh awk tlak sal tiah ka rak rel mi kha zumh awk tlak sal sal ṭha phaisa kan pekmi tlawm te cungah khan zumh awk tlak tein na cawlcang na tawlrel na hman i atu cu hi kaa lawmhnak chungah rak lut tuah law kaa lawmhnak pi hi rak i hrawm tuah law tiah thong a pekmi pa sinah khan Jesuh nih ti. Cun a pahnihnak ah thong hnih pekmi pa kha nang ra ve ti a rak chuak bak ve. Khoi phaisa kan pekmi kha zeizat rak chuak zeizat na chuahpi vun ti Jesuh nih lei cu chuah ve thong hnih a zin pakhat pa nawl cu ai cawn khat lei a vun chuah thong hnih ṭhan thong hnih chuahpi kha Jesuh aa lawm tuk i sal ṭha zumh awk tlak sal thil hmete ah zumh awk tlak te bak in na cawlcang na leh na thal na hman i kaa lawm tuk thil nganpi zohkhenhtu dingah kan chiah lai ra tuah na bawipa lawmhnak he rak i hrawm ve tuah tiah an ti ṭhan. Le hika zawn ah hin a thil ti khawhnak Bawipa nih pekmi tisa ngai tein zumh awk tlak tein a hmangmi hna cung i aa lawmhnak kan Pathian nih a langhtermi si. Aa lawmhnak kan Pathian nih a langhtermi si. A donghnak pa kha a auh ve i kha ra tuah a ti. A ra ve a thinphang pah cang a hawile an sining a vun hmuh hna ah khan a thinphang pah cang a ningzak nawn khan a ra i kha nang na tangka khoi kan pekmi kha a vun ti i a thinphang ti aa hngalhnak cu aa phisin tam taktak aa phisin ṭha tein rel lo ma kha he ti aa phisin cang 20 le cang khat nak khan rel hmanh u Bawipa nang hi mi mi ṭhalo ngaingai na si hi aw tin dawh aa thawk cu hei ruat u law a hmai bak ah a thil tuahmi a ṭuanmi hna pawl laksawng a pek hna ning kha khi a fair ning kha mu a rianṭuannak a ṭhat ning kha mu asinain amah kha aa phuhrung cang a ningzak cang ka tuah dingmi ka tuah ti lo hi ka tlolh cang hi ti aa hngalh tikah khan Pathian tu kha sual pu a timh cang mawhchiat a timh cang Mi khepkha, mi zichia, mi sual tuk hin a si caah hin ka ṭih tuk i khi kei cu puan bak in ka men ka men i vawlei ah ka thu ko he a sining tein ka rak put ko tiah a thin tuk i Bawipa cu sal chiahru sal santlai lo chiat a serh ti lai fawinak in ka chim ahcun a cungah thin hang tuk i a timi cu kha Thongkhat a ngeimi pa, zeihmanh a hmu lomi pa, a tangka a hmang lomi a thup sawsawhmi pa tangka kha la u law ho sinah dah pe u law ti? Thonghra a ngeimi a pakhatnak pa sinah khan pe u. A hmang lomi cu chuh si hna seh law a hmangmi tu kha chap chin si hna seh. Bawipa min thang si ko seh. Jesuh nih hin a rianṭuannak ding caah kan herhmi thil ti khawhnak a kan pek dih cikcek. Cu a kan pekmi cu a cheu nih kan hman, a cheu nih kan hmang lo. Asinain ni nikhat ni kan Bawipa Jesuh Khrih a rak rat ṭhan te tikah cun a hmangmi he hmang lomi he kan dihlak in a kan auh lai i hlasak thiamnak kan pekmi kha a bi zeitindah na hman an ti bak la. Tahchunhnak ah mu Mirang ca thiamnak kan pekmi kha khuika dah na hman bat bat a kan ti ko lai. Pi Zing Chin ti la zo Jesuh nih pi an ti hama zeitin an ti hna Pi Zing Chin phaisa tampi kan pekmi kha zeitindah na hman tahchunhnak ah hlasak thiamnak kan pekmi kha mi thazaang pek thiamnak kan pekmi kha zeitindah na hman Lai carel thiamnak kan pekmi kha zeitindah na hman Kawl holh thiamnak kan pekmi Mirang holh thiamnak kan pekmi kha zeitindah na hman A dihlak in a kan hal te lai. Thong nga pekmi pa kha khoi thong thum khika dah na chiah a ti lo. A thong nga te in a hal. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Thil ti khawhnak tam a ngeimi hna kha nan thil ti khawhnak a tam ning rup in an hal ve te hna lai. Ya, hlasak zong na thiam ṭung. Men men, amen, tiah Jesuh nih. Amen, hlasak zong thiam ṭung. Hlasak zong na thiam. Midang thazaang pek zong na thiam. Chawleh chawhrawl zong na thiam. Phaisa kawl zong na thiam. Asiahcun khoi zeidah ka caah na hmanmi rak ka hmuhsak tuah an ti tikah khuacaan ah hla ka sak tawn kha Bawipa na ti ahcun a dang te a dang thazaang peknak na thiammi te na chawva te zeitindah na hman tiah kan Bawipa Jesuh Khrih hi atu a voikhatnak a rak rat lio i a vel ngaih bantuk si ti lai lo a dawtnak ngaih bantuk si ti lai lo khika ah khin cun Bawi biaceih in a kan ceih cang lai Bawi biaceihnak kan ceih cang lai. Jesuh nih a kan dawt tuk i a vel hi kan sual tuk na tin ṭha tuk i tiah atu ni kan chim bantuk hi si ti lai lo. Khi ka ah khan cun ṭihnung cang lai. Atu ni ah US lei in a rak tlungmi kha zeikum si zongah khi cozah i cozah i pekmi marriage certificate kha na kan tuahpi hau an ti ka va zul nai. A tanglei deuh pawl a ṭukṭak a cuaca pawl kha cu khi lawyer pawl ka ti lai cu kha pawl kha cu khi ngam an um ngai zei khin kan rel huaha hna lo kanmah bantuk khin si ve ko ti phun khin kan zoh hna nain hika room hi cu a sang cemmi hika office i an lu cem simi magistrate peknak nawl ngei cangtu pi khi khi marriage certificate donghnak i but vun cuknak nawl a ngei cangtu pa pi khi mah khi pa zung kha si caah khan nan phone zong kha silent in chia dih cang u a vun kan ti palik pa nih a kha kha cu kan thinphang pa cang phone silent in ka van ti cang kan ti ti kha kha cu kan thinphang pa cang zeitindah si lai kan hung ti Kan vung lut cu a dang a tetuai a niammi pawl ngamh an tlai bantuk kha si ti lo. Rumra kha ngei taktak bak khan rak um ko. Kan palh lomi tete zong kha ya hi hitin a vun kan ti ah khan cun thather nawn khin kan um. Thather nawn khin kan um. Aa dang tuk a boruak aa dang tuk. Kan ralṭhatnak vialte ka tlau dih. Kan ralṭhatnak vialte kan tlau dih. Zeidah ka chim duh ti si ahcun Jesuh Khrih a rak rat ṭhan te tikah hin cun atu a velngeihnak caan lio i a kan dawt tukmi le a velngeihnak ruang i hi kanmah hawikom kan u kan nau bantuk i kan ruahmi bantuk i si te ti lai lo bawi ton in kan ton te cang lai. Biaceihtu bawi hmai chuah in kan chuah te cang lai caah kan ther kan ther phang ti lai. Khi tik i Jesuh nih kha velngeihnak le dawtnak he a voikhatnak ka rat i ka thisen in kan khamh lio ah khan cu thil ti khawhnak cu kan pek si lo maw? Cu thil ti khawhnak cu kan pek si lo maw? Zeitindah na hman? Ka sunparnak cah na hmang maw? Tiah hmaitonh bakin a kan hal ti lai. A kan hal dih cikcek te lai. A kan pekmi thil ti khawhnak a dihlak in a kan hal te lai. Khi tikah khin nang zeidah na pe le inak si te lai. Cu ni cu tuzan ah hin phan si lo nang na re ti maw? Cu ni cu tuzan ah hin phan si lo nang na re ti maw ti hi Jesuh Khrih min in hal kan duhmi si. Bawipa nih a kan pekmi kan thil ti khawhnak hi hman hman loin a chiami kan si sual maw? Bawipa nih a kan pekmi thil ti khawhnak thiamnak hna hi midang caah sunparnak caah ṭhathnemnak ngei loin a thukmi kan si sual maw? Cu bantuk cazin in nai tel sual ahcun zaangfahnak tein tuzan thawk in rak i thleng ve cang. Biaceih hmai, Jesuh Khrih biaceihtu Bawipa hmai in na chuah te ding i na ning a zah te ding mi kha ruat cia law, na mitthlam ah cuanter cia law, nihin ah hin aan pekmi thil ti khawhnak suingun chawva, suingun chawva zeizong vialte hmangin Bawipa caah ṭuan hram i thawk ve cang tuah. I hman hram i thawk ve cang tuah ti kha hika zawn ah hin vun chim ka duhmi si i a hmangtu minung hna cu Bawipa nih a chap chin hna, a chap chin hna. A luan ciami kum nga lio zongah hlasak te lawng na thiam i atu zongah hlasak te lawng na thiam ṭhan ahcun i na ṭhangcho lo tinak si. Chap chapmi a nei tel lo. Chapmi a nei tel lo. A luan chimmi kum nga thawngṭha chim lawng na thiam i tuni tiang zongah thawngṭha chim pakhat lawng na thiam i a dang nei chap hlei lo ahcun na ṭhangcho lo tinak si. Ṭhangcho lo tinak si cu. Kawi kawi pa keimah zong kan ṭhancho ve hna. Thawngṭha kan in chim peng hna i zeidang i kan ṭhancho lo ah khan cun tahchunhnak ah kanmah pastor kan si ko bu zong in khan hi thongkhat pekmi pa dirhmun ah chuah khawh kha kan si ve cu. Ah, nang kha cu na si deuh lo, pastor na si ko nain aw. A kan ti ah khan cun zeihmanh kha kan chimmi ko hna lo. Jesuh ngai cun pastor ṭha lo um lo cu ka chim cang kha. Thil ti khawhnak pekmi a hmangmi le hmang lomi lawng in kan i dang. Pastor le pastor lo um lo Jesuh ca. Cucaah cun pastor zong nih kan hman lo ah khan cun kan hmaisen dihlak Jesuh Khrih biaceihtu Bawipa hmai ah cun kan kun ve te ko lai. Kan i phisin ah kan thi deng ve te ko lai. Hohmanh zaangfah um lo, ngaihthiam zong um fawn lo. Kan zeitindah kan hman? Kei hna, ah, zeitluk tam thil thiam hi dah kai zuam lai, zei vialte hi dah ka thiam lai, ka chan caan tawi te chungah hin zeitluk phun tam in dah Pathian rian hi ka ṭuan khawh lai ti hi kei cu kai tinh pengmi le kai zuam kai zuam cem pengmi si. Midang tluk in cun kan ṭhangcho lo zong si men lai nain biatak tein naa zuam i Bawipa kha phun tampi in lam tampi in a rian ṭuan piak a sunparnak langhtertu si na duh ahcun kan teimak ve ho ve cu. Tumtahnak kan neih a hau ve, kan ṭan hau ve. Cuti na ṭan ahcun midang na tluk lo zongah kan nukum nangmah le tukum nangmah kha cu naa dang bak lai. Atu hi siabik hlasak thiam lo tuk an ka ti i hi ca tawi te pawl hi ka hoi le ka hoi le pawl nih hla ka sak nik poah an ka nih an ka nih i guitar kai tlaih poah siabik na tum tak la maw an ka ti. Atu cu hlasak hna hi thiam ngai cu thiam ngai cang cu solfa na ka cawng le tu hi zeimawzat ka sak khawh. Solfa hi thiam lak in cawn ka cawng ka cawng chih rih la ka ti. Bitlei ka pa nih chimh a ka chimh tawn cu kut i zal i purh lebang cun solfa cu ka sak khawh tuk cang nain ka kut ka vaih poah ah tlau rih si. Thiamnak ai can lawng bak hi ka duh cang. Atu zong hi hmaizarh hrawng hi ka darling hi hla kan sa la kan ti. Oh, kan sak cang kha zilo zong ah video zong ah kan sak kha. Kan nukum anniversary ah khan thuam si hla sau si. Ka ṭih cemmi le ka tuah duh cem ka tuah ka tuah duh lo cemmi tuah lo in cun ṭhanchonak um lo ti kha kai fiang tuk cu. Hlasak i ka huat cemmi si. Ka duh lo cemmi zong si fawn. Thawngṭha chim, thawngṭha voi hra chimnak in hla sak voikhat sak i ka ṭih deuh. Asinain cu ka ṭihmi thil kha ka tuah bal lo i ka duh ka duhmi le kaa nuamh phun lawng ka tuah peng ahcun zeitindah ka ṭhancho khawh lai ti kha ka ruat ve cang. Ka ruat ve cang i zeikhum si zongah ka ṭih zongah sa sa ding ka ti hi kan nu sinah ka vun sak lengmang atu cu kai fit ngai cang cu. Thaizing kiptu zongah sak kan i tim pah kan kan i timhtuah ding in thil kal ahcun. Le nangmah zong na tuah ngam bak lo cemmi, na ṭih cemmi kha Jesuh min in tuah bak thazaang kan pek. Kan hnu kum ah khan thimnak kan neih lio ah udim kha hika udim kanmah tlangpi udim kan hnu nubu nubu secretary kha secretary kha rak thiah i ka ṭuan kho bak lai lo ti i ca ca rak chiah. Chiah chiah ka lo ka kawi kha a bian me a kan chim kha. A bian deuh a kan chim ca le ka rak chiah a chiah hrim ka din lai tiah rak kan ti. Ka kawi hin kan va leng. Ka kawi hi kan sin ka theih ko kan va leng i udim zei ruang ah dah Nangmah na ṭuan lai lo, secretary cu mipi nih pei an thim cu kan ti, Pathian nih pei an thim cu kan ti. Mah lio ah a kan timi kha tutiang ka mitthlam ah cuang peng. Ka ṭih tuk, ka ningzak tuk, mipi hmai ah a dir bal lomi ka si tiah ti. Mah lio ah cun ka kawi hi kan timi cu na na ngamhmi thil thil ṭhit lawng na tuah peng ahcun zeitindah na ṭhancho lai? Chan chung pei thil na ṭhit peng ko lai cu kan ti. Na ṭihmi secretary zong cu ṭuan cu kan ve lo cun pei na ṭhancho lai cu kan ti. Makhan thazaang a la i a si ahcun ka ṭuan ko lai ka ral vun ṭha deuh tlawmpal ti hi a ṭuan kha kan hnu kum a thawngthan hna i dawh ning kha zeitluk in dah ṭhan khuaruahhar bak in Bawipa nih hman kha atu zan ah hin Thimnak ah ṭuanvo an in pekmi a zenhmi nan um kho men. Ah, ka ningzak lai, ka i deuh lo ti, ka ngamh lo ti men nan um kho men. Caan an in thiahmi tete tuah a ngamh deuh lomi an ningzakmi nan um kho men. A dangdang ka dangdang rian i an in fialmi tete ṭuan dingah a zenh ngaimi nan um kho men. Zei bantuk thil a si zongah nan tuah khawh lo kan tuah khawh lo ding dingmi Bawipa nih a kan fial lo asinain tuah a kan duh lomi le kan ṭih phun tu cu Bawipa nih a kan fial peng. Zei ruangah ṭhang hna seh ti a kan duh ṭhang hna seh ti kan duh kan duh lomi le kan ṭihmi thil ṭih bu bak kan thlacam buin Bawipa keimah nih ka ngam bak lo nain ka bawm tiah kan au i kan hun pah chih kan hun tuah chih bak ah khan kan kan thlarau level a kai. Cucu chap an si lai, a hmangmi cu chap an si lai timi cu si ko. Na hman ahcun chap na si lai. Na hman thluahmah ahcun thil ti khawhnak tam chinchin Bawipa nih an pek lai i a lamkip in Bawipa sunparnak langhtertu na si ko lai. A donghnak ah Bawipa nih thil ti khawhnak tampi a chapmi zumtu cu lunglawmmi an si ti kha caang 20 le caang 1 le caang 20 le caang 3 binak ah khan kan hmuhmi si. Caang 20 le caang khatnak binak ah hitin ti kha nang cu a hmangmi pa na si caah thong thong nga hmu pa ra law kaa lawmhnak vun i hrawm tuah ti bak ko. Thong hnih hmu pa zong caang 20 le caang 3 binak ah kha thong hnih hmu pa ra law kaa lawmhnak hi rak i hrawm tuah ti bak ko. Cucaah cun Bawipa nih thil ti khawhnak a kan pekmi ralṭha tein kan ṭih ko bu zongah Bawipa sunparnak ca cun kan tuah hrim lai tiah kan hun pah chih i kan hun tuah bak ah khan zumtu hna kan thinlung chungah lunglawmhnak a um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuah kan duh tuk ko natein ka tuah khawh tuk ve ko ṭung ha ka thiam phun te si ve ko ṭung kan ti natein kan tuah ngam lo, kan tho ngam lo, kan dir ngam lo, kan chim ngam lo si si ahcun zumtu kan chungah rak um ciami lunglawmhnak zong kha duhsah tein an tlau, an tlau, an tlau i thla thla khat, thla hnih, thla thum, kum khat kan tuah duh lo ahcun kan nun sivaknak in a khat lawmhnak um ti lo. Cucaah zumtu hna kan lunglawmhnak hi khuika in dah chuak? A chuahnak hmun tampi lai nain tuzan kan relmi Baibal nih a kan cawnpiakmi cu Bawipa nih a kan pekmi thil ti khawhnak, kan talent vialte, kan thiamnak le kan ngeihmi kan suimun kan chawva kan zeizong vialte a sunparnak ca i ralṭha tein kan hman ahhin Bawipa nih zumtu hi lunglawmhnak a kan pek. Hnangamnak a kan pek. Cu bantuk i a thil ti khawhnak a hman ruangah lawmhnak in a khat pengmi zumtu kan si khawh nakhnga kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.